kivelhadoh uvin ati jiuvin ahi. Lungboi louna dinga Pathen thu isei u ahin, hichun sopi tunia Bible a um ahi a le keiya hiding, Bible a umlou ahi a le vang keiya hilou ding ahi ti hi twi lutdoh uvin, koi joh atah nahiuva, koi joh alhem nahiu ham ti hetchetna dingin ati jiuvin ahi. Hiche kajah in chun, comment a kamu in chun, kalunga nasatah in ahung kilang in, o, Christian ten hitiho pou a hi ikihil uva, tahset hicheho pou a iphotchet diu hitam tin kadip adam mama jengin ahi. Ajeh chu twilut kiti hi twisa khi ti ding dan hitan tin, kei sanga pi le pu, nu le pa te ho chun nahet them diu ahin, chapang cha jang kahi in. Hiche masang laiya chu Christian ihi masang u, Jesu Christa keiya dinga hung thi ahi tia Pathen dihtah in ihet masang uva practice chondan khat chu ahi. Doibom in ikikhai lai u chondan khat.